muzokorora rero muronke akaboga mwongere muronke no ku mufuko kuko none ufite nk'inkwavu ushora nk'inkwavu 10 mu kwezi niwumva urafungura ukongera ugashora wa mufuka ronka ndabona ko musa neza mu maso ugasabone karibu ntibarigera batanga inkwavu ngaha muri kano karere 8,700 turavye ku mwaka tuba dufise inkwavu zaba 50,000 muri wa mugambi wo guha inkwavu zitanu umuryango canke umujene murumva ko tuba tumaze guha inkwavu abajene bangana 10,000. bitewe iteka n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya mbere ruhuhuma mwaka wa 2025 ku mutumba wa Muyange komine Mugina intara ya Cibitoke huguruwe ikigo Sunguranet kigiye kugwirizwamwo inkwavu z'amaraso mashasha zavuye mu gihugu cy'Ubufaransa ziherekejwe n'abahinga banonosoye ibijanye n'izo nkwavu za kijambere bavuye mu gihugu cy'Ubufaransa bazanywe n'umugambi wa leta wo gushigikira imigambi y'ugwaruka mu Burundi Payeje. Desire Manirakiza arongoye Payeje aratubwira ico kigo icari cyo n'umwimbu biteze muri ico kigo. Uno munsi twatewe iteka na nyene cyubahiro umukuru w'igihugu kuri kino kigo citwa Sunguranet, ikaba ari kigo kigizwe n'ugwaruka. Ubwo gwaruka nabwo rukaba ari ugwaruka rwatowe na Payeje kubera ko rwari rusanzwe rufise uburambe mu byerekeye ukorora inkwavu. Maze rero ca dushiraho iki kigo kugira ngo kizoshobore kugwirizwamo inkwavu zohabwa abarundi muri ya ntumbero y'umugambi wa nyene cyubahiro umukuru w'igihugu avuga yuko kugira ngo dushobore gushika kuri rya hangiro aho umunwa wese uronka icyo ufungura maze umufuko wose ukaronka amafaranga twohimiriza ubworozi bw'inkwavu. Uno munsi rero nkuko mwabibonye duhejeje gutangura icese ibikorwa bijanye no kugwiza inkwavu mu Burundi. Hajya muri zirya nkwavu mwabonye nuko twaronse inkwavu 308. Izo nkwavu 308 hakaba harimwo izivyara 266. Kuri izo rero izindi zikaba ari imfizi. Izi nazo zikaba zifise muri kino kigo tukazoshobora gusohora amezi abiri uko amezi abiri aheze tuzoshobora gusohora inkwavu zingana n'ibihumbi 8,700. Mubiravye neza inkwavu ibihumbi 8,700 turavye ku mwaka tuba dufise inkwavu zaba 50,000 muri wa mugambi wo guha inkwavu zitanu umuryango canke umujene murumva ko tuba tumaze guha inkwavu abajene bangana 10,000. Kubwa Desire Manirakiza ngo n'umugambi udasanzwe hiyumviriwe ko n'abahinga batandukanye kugira ngo umugambi ushike aho washitse twakoranye n'abahinga batandukanye kuko nagira ndabibutse yuko turiko turaraba ivy'ubuhinga mu bijanye n'ukorora bw'ubworozi bw'inkwavu hariho ababitanguye imbere yacu ko rero ugutumwanya tugiye gusubiramo ivyo bakoze kuva kera nico gituma twaciye tuvuga ko dukorera hamwe. Uwa mbere ni umushinga ntahe Aziz Agosu ava mu gihugu ca Benin akaba ariwe aserukira amashirahamwe yose ari mu bijanye n'inkwavu muri Afrika, amashirahamwe y'abanyafaransa akorera muri Afrika. Niwe twakoranye cyane ku bijanye no gukora aya mazu gutora kutubwira ingene dushaka kubigenza. Hanyuma kuvyerekeye inzu z'inkwavu cyo twita mu gifaransa makaje twakoranye na uyu bita Eric
nawe Eric akaba ari nyene ihinguriro gikora amakaje mu Faransa yitwa Chaboti. Hariho rero abandi babiri twakoranye uwakoze ku bintu by'inkwavu yaduhaye amaraso mashasha nkuko mwabibonye hajya inkwavu batuzaniye baduhaye twaguze ni inkwavu zifise ku mezi ane gusa zimaze gukwiza ibiro 5 murumva yuko ari inkwavu za kijambere kandi zikomeye cyane. Rero kuri imwe nariko ndavuga by'abaduhafashije kuzana inkwavu uyu ba no Daniel nawe akaba aserukira ishira hamwe rijejwe iby'amaraso ameze neza bita ifamu niwe yafashije kugira ngo dushobore kuronka ayo maraso akimeze neza. Hanyuma hariho n'uwundi ari ngaha ajanye n'ivyo gutanga ibifungurwa ni Hervé niwe ajejwe niwe aserukira ishyirahamwe bita Terena. Iyi Terena rero yatumye rero dushobora kuronka ibifungurwa kugira ngo inkwavu dushobore kubandanya zororwa neza cyane. Rero muri Ibidumu Farming ari ishyirahamwe riramutswa uyu mushinga nahe Aziz hariho abo yazanye bazokorana uyu mudamu mubona ava mu gihugu ca Cameroon akaba ariwe azokurikirana ibijanye n'ubworozi ngaha mu Burundi kubera ko hariho ugwaruka kwa lisanzwe rubikora mu usanga rubikora neza bazogerageza kugira ngo bashobore gukorana maze ashobore kubungura ubwenge azohamara umwaka ngaha kugira ashobore kubungura ubwenge maze umugambi ntwave ubwira mu menshi. Mu bisanzwe iyi centre yo ngaha ku Muyange iyi ni ya mbere mugabo ni ya mbere ku yandi masantre menshi tuzokubaka. Ubu twahereye ngaha ku Muyange kugira ngo dushobore guha inkwavu ugwaruka bwose ruri ngaha mu kiyaya maze tunashobore no guha n'abazoba baje bava mu bihugu bibanye nka Kongo cyangwa u Rwanda kuko nagira ndabamenyesha yuko iki kigo mubona ngaha muri Afrika nzima ntandi hantu hari kigo nk'iki ni ubwa mbere muri Afrika no muri kano karere turonse ikigo gifise amaraso mwe naya kubijanye n'inkwavu kuko nagira ndababwire yuko ifamu niyo ifise novuga nimero ya mbere ku isi nzima kubijanye no gutanga inkwavu z'amaraso meza. Aba nabo kuva kera ntibarigera batanga inkwavu ngaha muri kano karere. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye aganira n'abenegihugu baho muri komine Mugina ngo bazokorora bafungure n'umufuko uronka kanoti kuri zo nkwavu. Zokorora rero muronka kaboga mwongere muronke no ku mufuko kuko none ufite nk'inkwavu ushora nk'inkwavu 10 mu kwezi umva urafungura ukongera ugashora wa mufuka ronka ndabona ko musa neza mu maso ugasabone kare.